Assalamualaikum di awal kato, salam ka ganti sirah pinang, Mak, ibaratkan rokok masuk. Pangarang bungo baso basi, Mak, pambukak rundiang karang banyak. Rila jo Mak, Mak. Satantang buah tangan kami ko, Mak, nyampang kok kurang lamak manih, racik bawangnyo nan tak aluih, Mak, rono pucek dek kurang kuning. Kok tahamba talambek matang, dunsanak, maafkan kami tantang itu. Maklumlah, dunsanak, lado dipacik jarang darek, garam dipacik rang pasisia, nak, karambia jauah di Piaman. Bawang maha ari pamaneh, dunsanak, kami nan indak. Mako satantang salah silik sumbang jo gawa, dunsanak, kok talenggok adaik sopan santun, tuah pangulu kok nyo takirai, dunsanak, martabat tuanku kok nyo talingkek. Maafkan kami dalam sabuah, dunsanak, sangkuik sumangkuik dalam batin. Salah nan indak basangajo. Kapado dunsanak kami minta maaf, kapado Allah kami minta maaf. Baiklah, nak langkok gurau samalam ko, dunsanak. Kito bukak lagu nan partamo, yaitu pambukaan Singgalang. Sabalum kito bukak lagu Singgalang, kami perkenalkan dulu tukang saluang kito, Winri Melayu Gala Sutan Suis. Sedangkan anak dendang kito pado malam kini ko, yaitu Len Suayan, memang datang dari Payakumbuah di nagari Suayan. Sedangkan ambo sandiri adalah Chandra Rajo Intan. Baiklah, samo-samo kito dangakan lagu Singgalang. Itulah tadi dunsanak sabagai lagu pambukaan namonyo, kok mangaji nan dari alih namonyo, mambilang iyo dari asa. Sabagai lagu pambukaan lah kami pardendangkan dengan lagu Singgalang. Sabagai lagu nan kaduo, marilah samo-samo kito dangakan lagu Parasaian Pak Bawang. Yaitu lagu ko mangisahkan saurang bapak nan sadang di pinjaro, yaitu yang tabuang dari nagari. Marilah samo-samo kito dangakan. Apak bawang urang Urang siko mangkana dalam daerah Padang. Ande mancaliak anak kecil, antah kasasai, oi, nan jo manenyo. Badari muliana, Urang mambukak pintu, urang bakabun sona. Manjapuik ayam gaek, ka tabuang, sansai den tinjo naek. Apa salalu-laluannyo sabagai buah tangan di kami nan di kampuang kapado dunsanak nan di rantau. Mudah-mudahan dunsanak sanang sajo, karano sadang mawabahnyo virus corona kini ko. Kito samo-samo badoa kapado Allah. Mudah-mudahan kito dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah lagu Parasaian Pak Bawang nan telah kami sampaikan, kami dendangkan. Wassalamualaikum.